Ó bunaíú Oideas Gael sa bhfuilín líide gachta sa ceart an na mílte daoine in é tríal ar gcuid Cúrsaí Gaeilge agus láirithe chultúrtha do rií fásta a bhfuil ardmheasarú a réan. Beidh leith saoire ar léagat in nGaeltacht nGael áte bhfuil áilleacht gan sárú, oidhreacht chultúrtha shaibhir agus fáilte mhór roimhchach. Bain sult as an Ghaeilge álam lenar gcuid Cúrsaí atá bríomhar agus praiticiúil agus atá dírithe ar leibhéil éagsúla ón ghlantosaitheoir go dtí cainteoir líofa. Is féidir páirte ghlacu a leith saoire gríomhaíochta le Cúrsaí ar cheol dúchasach na héireann, siúil sléibhe, an timpolacht, an alainn, an teandálaíocht agus neartile. Ran fáirtithe ar gachís as éireann chomáile brises fiche tír ar fud a dón a bhín sa freastal ar gcuid Cúrsaí. Buinneann siad ar sáú agus tarbha as timpolacht fálaime atá cuidítheach agus lán sprí. Tóir cuairt ar www.oideasgael.ie ar gcuid man hóisialta ná chur scarteoiring le haidtealú áilais.